Halo, assalamualaikum. Kembali lagi dengan saya di channel Cara Jitu ya. Kali ini saya ada mesin yang banyak fluknya, dan kali ini saya akan membersihkan sisa fluk bekas servisan ya. Bekas servisan banyak fluknya dan juga bau bensin dan sepertinya bukan thinner yang untuk membersihkan fluk, tetapi bensin ya. Nah, itu tidak bagus. Untuk itu saya akan membersihkannya dengan menggunakan air ya. Apakah berbahaya dengan menggunakan air? Tentunya tidak. Selagi kita cepat mengeringkan sisa airnya ya. Kali ini saya mencucinya dengan air mengalir seperti ini ya. Saya sikat supaya bersih, supaya sisa-sisa fluk bekas servisan tadi hilang. Teman-teman bisa menggunakan sabun untuk menghilangkan sisa-sisa kotorannya. Oke, biasanya itu habis diservis terus fluknya itu kan banyak banget ya, biasanya nggak dibersihin ataupun mereka membersihinnya pakai bensin, dan bensin itu biasanya ada campuran solarnya ya. Kalau di sebagian daerah itu kayak gitu, bensin oplosan yang dipakai nggak bagus lah buat ini. Dia nggak kering, sisa solarnya masih menempel dan itu tidak bagus. Bahkan bisa jadi HP-nya nggak hidup ya karena konslet tadi. Makanya tak bersihin pakai air. Ini nggak berbahaya ya. Nanti kalau habis dibersihin kita langsung keringkan menggunakan blower. Kalau dijemur bisa, tetapi memerlukan waktu yang sangat lama dan juga trik yang sangat panas juga sih. Tapi teman-teman kalau nggak punya blower ya dijemur aja. Tapi nggak mungkin ya seorang teknisi yang berani bongkar HP nggak punya blower, itu nggak mungkin. Cukup bersihkan pakai air dan sabun, disikat sampai bersih saja. Kalau teman-teman ragu ya mending nggak usah pakai air ya, bisa pakai thinner nggak apa-apa. Kalau saya pakai air kalau kepepet karena thinnernya habis ini. Enggak lah, thinner masih ada. Saya sering melakukan trik ini ya. Bekas servisan orang, acak-acakan, fluk banyak, terus sisa bensinnya masih kecium, saya bersihkan pakai air. Oke, ini siap untuk dikeringkan. Tapi jika belum terasa bersih ya bisa disikat lagi ya sampai bersih, benar-benar bersih dari sisa-sisa fluknya yang biasanya susah sekali. Oke, ini dia siap untuk dikeringkan. Saya menggunakan tisu terlebih dahulu ya agar kadar airnya berkurang. Gunakan tisu untuk mengurangi airnya. Dan ini udah kering, tapi masih belum benar-benar kering ya. Ini menggunakan blower ya untuk mengeringkan bagian-bagian sela-sela dari IC tersebut. Gunakan suhu kisaran 100 derajat lah, 100 derajat, dan anginnya
tiupan anginnya agak dibesarin sedikit supaya dapat mengusir air dari sela-sela IC ya. Untuk proses ini agak lumayan lama, pengeringan menggunakan blower ini ya. Pastikan hingga benar-benar kering dari air, sisa-sisa air tadi ya. Oke, keringkan perlahan-lahan. Teman-teman bisa lakukan trik ini ya, trik saya ini yang agak ekstrim ini. Tapi jika belum benar-benar kering, jangan sesekali menghubungkan papan PCB-nya ke baterainya, itu dapat berakibat fatal ya. Teman-teman harus pastikan dahulu bahwasanya mesinnya benar-benar kering, bebas dari sisa-sisa air. Oke, demikianlah tutorial yang mungkin kurang bermanfaat. Oke, demikianlah videonya. Terima kasih dan sampai jumpa lain kali. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.